Hello guys, sopite ho. Kavei langa kasopi Lalmin, YouTube kei kuma hi atao tao jing uvin na. Chule Kolei pa lang YouTube lang kei kuma sei sei jingin, kabolpeh hin na. Like, share, comment, subscribe hin bolpeh uvin na, lungset tah in, chi video hi. Thu kong dong ni ta. Okay. Tua hi question khat dong uvin. Okay. YouTube hi nathanom ham, nathanom ham? Na, min aga bol dan ho ka na le. Channel hai kan lang. Ga la. Ya chu thil ka chom na. Mi ga le thei. Yo kipu hi le ka thanom so. Okay. Ka thanom ma ti de jeng. Tua hi ka jolpa phat um ti. Ti, mi bol hi nathanom ham, YouTube hi nathanom le, mipi koma hin sei. Kei jong ka thanom tho hi, chua thil ga post jia mi ga vetsah thei na. Mi kipan thei ga bol na kha na ti. Okay. Okay, kei hi 2000 ka bolna hi YouTube hi 2000, date 2022 hi kang bol pen hin na. Kang bol pen hin, ei ngailu tamtah um in na. Tua hi Lamka langa mi ni ham, mi ni thi hin ten, mi ni thi ham, Songphula lang hi mi khat thi hin, Lamka lang mi khat thi hin. Chi hi comment hon lang. Ta chi kihoulim a hi, comment hon lang sei ji ve nang na. Lungset tah in. Ka koma teni lang hi, kei vo bol tama hin, bol nung kei hin na. Kei hi, kihet lou kah hi, kei jat te ka pha na. Kei kiman doh kitai na, something. 100, one ai pan na. 200. Hiti tan. Lungset tah in, lungset tah in. Tha bo bo lou te. Lungset tah in, kihoulim o. Chan chan hin tin a. Share, subscribe. Okay, like, subscribe, comment, subscribe. Koma teni lang hi. Koma teni lang. Koma kipat pen mo hin. Tua tua hi, tua tua hi bol hin na. Bye bye.